Angallat ilaasartaat Blichsfæriliartartoq sapaatip akunneranut arfinileriarluni. Taamaattorli maani najugaqartutuaq ilaasinnaassanngilaq. Ajornakkusoorsisarpoq. Suna tamarmi nalorninarsiartorluni nikallunganaakujussinnaalluunilu. Værøy Rystillu eqqaani Bodømit angallammut ilaalluni aallaraanni qeqertaq Blichsfærd inissisimavoq. Qanga nuna naggorissorsuaq nunalu eqqaaniittoq ujarattooq. Qeqertallu avataani immamiittut. Inunnut 100-nik amerlanerusunut najugaqarfiullunilu nerisaqartitsivoq. Tamannali 1960-ikkunni pivoq. Ullumikkut ataasiinnarmik najugaqartoqarpoq. Niels Thomsen ukiut qulit matuma siorna maanga nuussimavoq nattorallit angerlarfigalugit. Nammineq oqaluffiliorfini angerlarfigalugu. Nuna naasimaqisoq kulturitigullu nuna inniminniiginnagaq angerlarfigalugu. Meeraaffiginikuusaq nipaassuserlu angerlarfigalugit nammineq nipiliortarnini eqqaassanngikkaanni. Nipaanneq tamatigut eqqissisimaarnarpoq toqqissisimanarlunilu. Nipaassuseq nuannaarutigineqarsinnaavoq piumanngikkaannilu illoqarfiliartoqarsinnaavoq. Hansen oqarsimavoq piffimmi taamaattumi pigisatuaq tassaasoq Nirvanap qanngorpalunnera, nipaassutsip pisorpalunnera. Tulugatsiaat qarlorneri tusaagaanni qoqianngunartarpoq. Qupaloqarsuit ilaat Musvitsit qarlortoq tusaagaanni qoqianngunalaartarpoq. Tassalu Nirvanap qanngorpalunnera. Piffik manna nuannerluinnartoq. Soorluuna maani Blichsfærdimi issiavik orpiup mannguanik sanaaq siullersaassasoq. Taama silitsigisumik orpiuteqarnikuunngilagut, kusanassagunaqaaq. Niels isumaqarpoq Blichsfærd pissutaalluni Elias Blixip taalliai pinngorsimasut. Jiisusi ingerlaqatigissavara Guutip nunarput illernartoq sernigiliuk maanna orpippassuaqqani uumassuseqalerpoq. Ilaatigut Sandhornip eqqaani issialluni taalliortarpoq mannalu isikkivigalugu. Tassa tamanna pissutaalluni taalliai kusanarluinnartuupput. Tassa manna isikkivik. Nunap tungaanut issiasimasuuguni taama pitsaatiginavianngikkaluarput. Pernaammik maani kisimiilluni ukiivoq. Qanittoq tikillugu pingasuusimagaluarput. Pitsaaquteqarlunilu ajoquteqarpoq. Pitsaaqutit tassaapput sukkulluunniit sujumagaanni. Ajortortaalu tassaavoq akisussaaffik isermaattariaqarmat. Ataatsimik inoqarnera inoqanngilluinnarneralu assigiinngissuteqaqaaq. Inoqanngikkaluarpat manna feeriartarfiussagaluarpoq. Pisortaqarfiillu assigiinngitsut feeriarfittut nalilissagaluarpaat. Feeriani immaqalu poorskimi atorneqartussaq. I påska og så videre. Nielsili tamaani najugaqartillugu pisortat innaallagissiuummik peqarnissaa akisussaaffigissavaat. Arlaatigut innaallagissap aqqutaa ajortissagaluarpat. Taamaasisoqartarpoq soorunami piffinni ajornerpaaffinni silarlukkaangat. Ullut arfineq-pingasut sarfaarunnikuuvugut innaallagissiuummik pisaanngikkallaratta. Sisamanngornerup tungaanut orsussaq naammannersoq misissorpara orsiiartussaammata. Qeqertat tamaat sarfalersorpaa. Suna tamarmi ajunngilaq. Ajassanngilaq sarfap aqqutaa iluarsinissaata tungaanut immaqa marlunngorpat. Nielsi 17 ukioqarluni Blichsværd Brædosgårdilu qimallugu nuuppoq. Ukiut qulit matuma siorna uteqqippoq suna tamarmi allanngorsimasoq. Inuit amerlanerit uumasullu peerussimapput, orpippassuit piumasamik naasimapput. 1970-imili suna tamarmi naasimavoq. Taamaammallu orpippassuit naasimanerillu akiorniarlugit suliassaqalersimalluni. Norgemi angalanikuuvunga tuniniaasuullunga ukiut 30-ngajanni. Nuanniiginerpaasara tassaavoq ataatsimiinneq. Ulloq suliartoraanni ataatsimiinneq. Ataatsimiinnerit malittuinnaat. Paasilerpara piffissaagallartillugu taamaatikkuma allanullu suliassanngortillugu, taava maannaannarsinnaavunga suliarerusutakkalu aallullugit. Maani silaannaq najuussugaq allaaneruvoq. Timi oqinnerulersarpoq inuunerlu nutaanngortarluni. Orpippassuit nungusarlugit sulineq tassaavoq meeraaffigisaminik Blichsværdimik ujartuineq. Taamani orpeqanngingajappoq, mikisualuit puttuttut uumasut nerisarpaat. Savat nersussuillu nerisarisartagaat assigiinngillat, savat nerinngisaat nersussuit nerisarpaat. Nuna ammanerusoq maqaasisarpiuk? Aap, taamaappoq. Qaamaneq allaanerusarami. Pissusissamisuunngilaq maani imaannarmi taama qorsooqqitsigisoqarnissaa. Ammasuusariaqarpoq sermersuup nuna pinngortitaa ersersillugu. Aap, maqaasivara, taamaammat isikkutoqaanut utertinniarlugu sorsuppunga. Tassa nuannersortaa. Sunngiffimmi sammisaq kisianni nuannersoq. Nunamik utertitsiniaaneq orpiit ataasiakkaarlugit. Uani illuatungeeriit tamarmik piiaaffigineqassapput qaammarniassammat. Illuatungeeriit tamarmik piiassapput. Inuup ataatsip suliarisinnaasai killeqarput. Nielsip qeqertap kangiata tungaa tamaat nunaatigaa. Ikiortissaqartariaqarpoq. Ikiortissaminillu hundredelikkaanik pissarsisimavoq. Torraassaqaaq. Suliap nanginnera pingaaruteqarpoq. Ajunngilluinnarpoq uanga uppikaatitsiguma kingorna suliassaq oqimaanneq tullinnguutissaaq. Orpik Avaataqiakulooq uppitikkukku taava naarlaat takkussuutissapput. Ukiut marluk qaangiunnerani ima angitigilersimassapput. Ukiualuillu qaangiunneranni angisoorujussuanngorsimassallutik. Savat nerisarpaat naajartuleraangata. Taamaammat savat 500-t, immaqami 500-t ingasangajapput. Neriuppunga 200-usinnaasut naanernut iluaqutaassaqaat. Taava eqqissisimaassavit? Aap, tassa anguniagaq. Nielsi isumaqatigiissusiorsimavoq savaatilimmut qeqertami allamiittumut. Nunaatai naasimaqisut ukiuni qulini ivigartuumasunik uumasoqarsimanngitsut. Maanna ivigartorfiuqqilerput. Ungalulli pisariaqassapput. Ilami annertungaatsiartumik Bliksværd ikaarlugu. Aajuku napparutissat immikkut sanatitat. Qassutaasat uunga ikkutissapput, uungalu ungerutissiaq qulleq ikkutissaaq. Qaarsut qillerneqassapput. Napparutissat imaattut 400 qillerunneqassapput, tuussassiallu 400. Tassalu qillerineq aallarteriaannaavoq, suliassartaa tassa annertuneq. Taamaaseriarluni qassutaasat ikkussuussapput attavilersorlugillu. Imminut suliassarsiutillaqqipputit. Iluassaqaaq, iluarusunnassaqaaq naammassippat. Qamuuna eqqissinassaaq piareerpat. Nuna isiginnaarlugu soorlulusooq meeraagallarama nuannissaqaaq assorujuk. Aajuna puisi Ussuk. Uanniit anginerungaatsiarsimavoq. Timmisanut uumasunullu allanut isumalluutaavoq. Sissami sorpassuarnik nassaassaqartarpoq. Aajuku salliligarsuit pitsassuit. Immaqa tummeqqiarineqarsinnaassapput, isumalluutaasinnaasut atorluartariaqarput. Allalli tipisorpassuit ajorluinnarput. Silarsuarmiit eqqaasitsissutit tassaanerusarput eqqakkat. Jeppip pia oqarasuaatip normua. Sianerfiginiakkit aaqqullugu. Sooruna inuiaqatigiissuit taamatut eqqaamaqqusut maani? Eqqagassarsuartik nammineq isumagisariaqaraluarpaat. Nalunngikkaluarpara uagut mikisuararsuusugut suut tamarmik ataqatigiinneranni. Tassa nuannequtaa taama mikitigisinnaalluni piffimmi imaattumi. Inoqarfissuit qanittuaniilluni. Puutuimut qanikkaluarluni ungasittorujussuullunili. Eqqaassutissat annerpaat maani inuilaami tassaapput eqqakkat. Allanik pitsaasunik pissarsiffigisinnaaneri amerlanngillat. Eqqaasitsissutaapput avatangiisitsinni eqqumiitsorpassuarnik peqarmat. Nielsip inuuneq piumasani Bliksværimi nanisimavaa. Inuunermilu killissaa tikillugu maaniinniarluni immaqalu sivisunerusumik. Aajuna ujarattassara oqaatigilluinnarlugu. Arlaannik amiilaarnarineralaartarpa? Aallaqqaammut amerlasuut eqqumiigisarpaat. Kusanartumilli ujaraqarmat nalunnginnatsigu atorfissaqarumaartoq amiilaarineqarsinnaanngilaq. Siunissamummi pilersaarusiorneruvoq. Tamattami siunissamut pilersaarusiorneq pigaarput. Maannamulli inuulluaqqusineq qujanissarlu suli nalliutinngillat. Inuuneq pilersaarusiortariaqarpoq taamanikkussamut maaniinniassammat. Neriuppunga aasap ingerlanerani illu ilassutissaq piareerumaarlugu. Aserfallannikut nutaanngitsut pisoqaavallaarneralu pissutigalugu qalia uannuuallaanngilaq. Taamaammat ilassutissamik sananiarpunga. Maani initaassaanga uani nerisarfik uanulu sinittarfik. Taamaasilluni utoqqarnut tulluutilissaaq. Aasap tungaannaanulluunniit suliassarpassuaqarpoq. Arnamik ikiortissaqaraanni iluassagaluaqaaq. Aappaqarputimmi? Aap, aappaqarpunga, nuliaqarpunga. Nuliaqarpunga illoqarfimmi najugalimmik, upernaami aasamilu sulinngiffeqartarpoq akissarsiaqarani. Taamaasigaangami maaniittarpoq sapaatip akunnera allortarlugu. Sapaatip akunneri tamaasa tallimanngornerunissaa qilanaarisarpara tasamungarniassagama. Akuttunngitsumik freertarpunga weekendi sivisuniassammat. Pilluarluni aapparilluarnissamut taanna aqqutissaava? Taama isumaqarpunga, inuit oqartut tusartarpara. Uagut aamma taamaassagaluaratta angutimmi malinnaaginnartut qatsunnarsisarput. Maanngarnikka tamaasa asannaleqqaartutut misigisanngilanga, nuannertarporli. Piffissaasuasarunnaarpugut susimanerput oqaloqatigiissutigissallugu. Unnukkorsiutissat piareereertarpai tallimanngornermi tikinnissannut. Taavalu oqaloqatigiissinnaalersarpugut. Suliassat allattorsimaffiat piareeriikkajuttarpaa. Oqartarpungali taanna uatsi. Taamaassappammi alla pissanngilarput weekendimi suliassarpassuagut. Ilami pilersaaruseqartarnermik? Aap. Suleqatima oqaatigisarpaa angutit suliassaminnik aallartikkaangamik naammassineq ajortut. Taassumali suna tamaat naammassisarpaa. Ilami ilaannikkut ingasappallaangajattarpoq. Taamaasilluni angut pissanganartuuvoq ilumut. Bliksværimiippoq naammassisinnaanermut uppernarsaatissaqqisoq. Føringskraft. Qinusarfiunngilaq. Nammineruna oqaluffiutaa biskoppimiit ivertinnikoq. Oqaluffiup oqaluttuartassaa alianartumik aallartissimavoq. Pivorlu aataavata Lofotenimi sualinnik saarullinniarnerata nalaani. 1906-imi aallartippoq. Aatama panissaaqqaani annaavaa ukiukkut toqummat. Lofotenimiit Bliksværemut ilerfia aaniaramiuk. Kangerluk Vestfjordini ikaaqqaartariaqarsimavaa. Bodømi umiatsiaarannguamik atorsimavoq, ilami umiatsiaarannguusimavoq. Ilerfik aasussaasimavaa immaqalu arnaa. Bodøp tungaanut kangisimmik anorliliussaasimavoq, akunnerit arfineq-aappaat qiteqqullugu ipussimavoq. Ilami eqqarsaateqarsimassaqaaq. Ingerlaarnermini aalajangersimavoq Bliksværemi iliveqarfeqartariaqartoq. Ole Ulriksenip iliveqarfittaarnissaq ukiuni 40-ni suliniutigisimavaa. Naammasseqqaarpaalu nammineq tassani iliverneqarsinnaalluni 1950-imi. 90-ikkunnili iliveqarfik niviarnartorsiorpoq. Tusaamaneqalerpoq bispeqarfimmiit aalajangerneqarsimasoq tamaani ilisisoqarsinnaanngitsoq, taamaammallu iliveqarfik atorunnaassasoq. Toqungasullu illoqarfimmut nuunneqassasut. Eqqumiiginartippara. Ja, litt spesielt, da. Biskoppilu nutaaq illoqarfimmut pimmat aperivara ilumoornersoq. Aanngooq, taamannagooq aalajangiussaasimavoq. I den sammenhengen. Ajornartorsiut imaannerluni ilisinissamut naalagiarfissaqanngimmat. Aap, taamaappoq. Taavami oqaluffilioraluaruma. Aap, taava iliveqarfik ataannarsinnaassaaq. Biskoppip immaqa ilumoorunneraa ilimagisimanngikkaluarpaa. 1999-imilu oqaluffik ivertinneqarnissaminut piareerpoq. Taamaasisoqarporlu. Qanoq ippa oqaluffiuteqartuulluni? Ajunngilluinnarpoq. Misigisassarpassuupput nuannersut. Eqqissiivilluni maani issiartoqarsinnaavoq piumagaanni. Nammineq uppertorujussuuit? Uppertorujussuunngilanga. Norge avannaamiutulli Guutimut uppertutut taasarunarpaat. Taamaanngikkuttami maaniissanngikkaluarpugut. Meeqqaminnik annaasaqartartut eqqarsaatigissagaanni ataataasullut immamiittartut. Ueq immami ajunaartarsimavoq. Taamaammat iluaqutaasarpoq suut tamarmik peqquteqartarnerat upperigaanni. Siulini assigalugit immami sulinngisaannarnikuuvoq. Piumarpianngikkaluarluni sissiukkami kiffartuussisuulluni sulisarpoq. Angallammut sianerama ilumut takkunniarnersut paasiniarlugu. Angallat ilaasartaat Bodømut sapaatip akunnerata ulluini arfinilinni tikittarpoq. Pingasunngornermi arfininngornermilu allaarsisarpoq. Taamaammat aviisit ullunik pingasunik pisoqaassuseqartarput. Aammami atuagassaqartaqarpianngillat. Angallammut kiffartuussisuuvoq allatut ajornarmat. Ilami maani kisimi najugaqartuugami. Ajoqutaalu tassaavoq nammineq ilaasinnaanngisaannarami. Ullumikkut allagarsiassaqarpunga. Naamik, allagaqanngilaq. Angallat aasarsiortarfiliutilinnut atuuppoq. Taakkulu weekendini ferianilu takkuttarput. Ilaatikkusuttanngilaanga pituussaarisussaqannginnamik. Utimullu ilaatikkusuttanngilaanga tikittussanut tigusisussaqannginnamik. Allatut qeqertamiit qeqertamut ingerlasarnissaa aaqqittariaqartarpara. Kiffartuussisoq ilaaqqusaanngitsoq. Aap, akuerisaasanngilanga. Misigisimagaanni piumasamik aallarlunilu tikissinnaanani ajoqutinngortarpoq annertooq. Nunavimmut attaviugami inuunermut pingaarutilik. Suliffik akueriinnarnikuuaa piumanngikkaluarluni. Angallalli maanngartassappat allatut ajornaqaaq. Nulia panialu Nina aasaanerani Blæksfæremut pulaarniarput. Qanganngorpoq Nielsi Bodømiu takuneqarmat. Taavanngaanniit nikitsinnissaa ajornaavippoq. Qaammatit marlunngorpai illoqarfimmiikkamili. Aap, nujai qiviaraanni taamaakkunarpoq. Nujakkaanngulerpormi. Maanna piniariartarfimmiippugut Blæksfæremut atasumi, ateqarpullu Kjærvær. Maani uumasut ukiorpaalunni ivigartuumasimapput, tamannalu takuneqarsinnaavoq nunami kusanaqisumi. Nunavimmi ivigartorfinngoraangat savat arnavissat tassaniissinnaasarput, anguteralaallu maaniissinnaallutik. Taava nunataa maanitulli kusanartigilersarpoq. Neriuppit aamma Blæksfæremi taamaasiumaartoq? Aap, sumi tamaani. Nassummillunga nakkartinnialuppinga. Naalagit. Taamaasillutalu aqqutitoqqat atoqqilissapput. Allaassanngilaq naatsiivissuaq, kusanassaqaaq. Qeqertarpassuit takuneqarsinnaapput naanikuunermit kusanaallisut. Siuariartorneruvoq pitsaasoq. Kiavæmi nattoqallit savallu akaareqatigiillutik uumasuupput. Ullumiipput nattoqallit marluk ataatsimik piarallit. Inuunikkaangat angajoqqaajusut qimaasarput piaralu toqqorluni. Nattoqaliumuna, aap, nattoqallip meqqua ilumoortoq. Sumi tamaani nattoqallit meqquinik ulikkaarpoq. Ulluat kusanaq. Maaniikkallarsinnaavagut, naamik, Sisiukkamukartariaqarpugut. Angallatip tikinnissaanut piareeqqaqqusaavunga, siusinaarluta tasamunnassaagut. Angallavik Ytremiit Gildeskålimut, Fleinværimut nunaqarfeeqqanullu allanut pingaaruteqaqaaq. Pingaaruteqarluinnarpoq inuit maanngarsinnaanissaannut. Ingammik pingaaruteqarpoq qeqertanut makkununnga aqqusineqanngitsunut. Pingaaruteqarluinnarpoq makku erlinnartut qeqertaqarfinni puiup Gildeskålillu eqqaaniittut atorluarnissaat. Uniffissarlu kingullerpaaq tassaalluni Bliksvær. Aap. Siullermik Stavangerimiit aallartariaqartarpunga suliffigigakku. Piffissaajarnaqaaq. Allatulli ajornaqaaq ilaquttat takorusukkaanni. Pingaaruteqaqaarmi. Paatsiveerunnersuaq. Maanna inuppassuupput. Mye folk nå. Ja, nå er det mye, mye folk. Nå er det kommet masse turister som skal være her. Nielsi eqiasorujoorsimanngilaq, illup ilassutissaa piariingajaqqavoq utoqqaliffissaalu naammassilerluni. Aap, utoqqaat inissaat piariilerpoq quleriiunngitsoq. Kommuni utoqqarnut sanaartunngippat nammineertariaqarpugut. Qalialiartarnissaq pisariaarutissaaq. Maani sinittarfeqarlunilu perusuersartarfeqarpoq. Peqqissaguma suli ukiuni quliniit 15-inut ajornartorsiuteqarnanga maaniissinnaassaanga, immaqa. Mener jeg, tror det. Kisimeerujoorlutit iluarisarpat ilaqalerlunimi aamma ajunngila. Ilaana ajunngilluinnarpoq. Varfilituullutalu kaffisussaavugut sorpassuillu. Nukatsitaq. Aap, assut. Suut tamangajaasa piareerlugit pisarpai? Sulileraangami piffissaq puiortaramiuk. Naggataatigut nukeeruttarpoq nerinngitsoortarami. Taamaammat paarisariaasarpoq. 1100-kkunnili maani naasorissaasoqartarsimavoq. Ivikkat killortariaqarput. Atortussaanngikkaluarlugilluunniit. Aap, atortussaanngilakka. Iluatinnaraluit atorluartariaqaraluarput. Ungaluukkat piareerpata uumasuusivittaassagunarpugut. Savallu ukioq naallugu silamiissinnaasut ukulu nerukkaatissat ilassaattut pitsaasuupput. Suut tamarmik inissaminiilissapput, suut tamarmik iluarsisutut issapput. Maannakkuusariaqassaaq Nielsip qeqertaq sunniuteqarfigissaguniuk. Ungaluukkat napasuliartassai kingulliit blæksværrimik marlunut avitsisussat inissippata. Nielsip nunaataa ungaluukkat allanngortissavaat ivigartorfissanngorlugu, soorlu taamani 70-ikkunni orpippassuit tiguaanngikkallarmata. Napasuliat suli tamakkinngilakka, marlunnik ikiorteqarnikuuvunga. Tuussassiarsuit napasuliassat 430 ikkuppagut, suli amigaateqalaarpugut. Sulilu aamma napasuliassat savimerngit taamatut amerlatigisut. Suliassarujussuuvoq, unali atortoq pitsaalluinnarpoq. Upernaavoq naasorissaasoq savanik 180-inik maannaassissaaq, taakkulu orpippassuit nungussavaat. Orpiit avaalaqiakuluut uppitikkutsigit taamaasiorniarpugummi. Taava pissutsit utissapput soorlu taamani 15-eqarallarama. Nalugaluarpara inuugallartillunga tamanna pissanersoq. Kisitsisit atorlugit uumartunermut nalunaarsuinerit qaangilaarsinnaagukkit taava savat ukiut qulit piffissarissavaat savarpassuaateqartussaavugummi. Savaateqalissaagut ukiut tamaat silamiissinnaasunik pitsaassaqaaq. Ukiut qulit qaangiuppata suli peqqissaguma iluarusullunga maani angusat isiginnaassavakka. Taamanikkut manna kusanassaqaaq. Taamaammat neriuutigivat meeraagallaravit blæksværriusimasoq takoqqissallugu meeraaffiginikuusaq Paradisi. Blæksværre Hawaiip tarajuattut aamma taagorneqarnikuuvoq. Ninep aamma meeraaffigivaa Paradisi. Aajunalu sissaq nuannarinerpaassaa. Una immikkuullarissuuvoq. Amerlasuut kiattunut angalarusuttarput aappatik ilagalugit. Uangali 20-nik toqqagassaqarpunga. Torrassuuvoq. Blæksværre imaviup killingani inissisimavoq. Taamaammallu imaq kissappiassanani. Nilleqaaq. Inuummarinnaq iluaq. Ilimagisanniit ajunnginneruvoq. Iluarusunnaqaaq. Nina inuussutissarsiornermut inatsisilerituumut ilinniaqqammerpoq. Blæksværremiit inuussutissatut aallartikkuminaatsoq. Ullulli ilaanni meeraaffigisaq Paradisi akisussaaffigilissavaa. Akisussaaffik annertooq. Taamaappormi taamatulli misinnanngilaq. Meeratuaallunga peroriartorama alliartornikuuvunga misigisimallunga pigalugu. Amerlasuut eqqumiikkunarisarpaat naatsiivimmi oqaluffeqarluni peroriartussagaanni. Aap, isumaqartuaannarpungali iluanaarujussimallunga. Siunissarmi ataatat ullut ilaanni peeruttussaassaaq. Taannalu maani najugaqartuaannartut kingullersaraat. Illit maani najugaqaannalissavit? En hyttebua, sånn som mange andre. Maannakkut akiuminaappoq. Ataatami aamma aatsaat utoqqalinersiuteqalerami maani najugaqaannartunngorpoq. Inuunera maanna imaatsillugu taamaattoqarnavianngilaq, taamatut ukioqalernissama tungaanut. Imaluunniit aasarsiorfiliutiliinnanngussavit allarpassuatulli. Arnaassavik 70-inik ukiulik maani kisimi najugalik. Amerlasuut taamaalinissara oqaatigisarpaat, neriuutiginngilara. Neriuppunga pitsaasunik ilaqutaqalerumaarlunga maanilu nuannisaarsinnaassalluta. Kisimiinnissamut pinngitsaalisaasoqassanngilaq. Iliveqarfiup aserfallatsaalinissaa ajornassanngilaq. Ataqqinninnermut tunngasuuvoq ingammik kinguleruttussaasunut. Nielsip aanakkui aatakkuilu maani ilisaammata 40-kkunni 50-ikkunnilu Bliksværdi inoqarfiuvoq suli alliartortoq. Nammineq oqassaguma alliartortuarpoq 60-ikkut naaneranut. Inuiaqatigiit Bliksværdikkut ilumut taamaappoq. Inuilli paasiartuaarpaat aalisartuuneq ilungersunarpallaartoq. Det var alt for slitsomt. Taamaaseriarmallu atuarfiit eqititerneri pilerput. Ukiut arfinillit maani atuariarluni. Taava illoqarfiliartariaqarpoq 7. klassimiit 9. klassimut atuariartorluni. Tamannalu illerfiup kikiaattut kingullertut ippoq. Qeqertaq inuerukkiartuinnarpoq. Utoqqaat ikittunnguit kisernerupput. Sulilu taamaakkunarpoq. For å si det sånn. Ninap nuna tamanna nuannareqaa. Taamaattorli takorlooruminaatsippaa inuuniutini ilinniakkanilu qanoq atorsinnaanerlugit maani najugaqassagaanni. Qanoq tamanna isumaqarfigaajuk? Pissusissamisuuginnarpoq. Uangattaaq taamaappunga, maani najugaqanngilanga, ferianili weekendinilu maaniittarpunga. Pissusissamisuuginnarpoq taamatut eqqarsassaguni. Manna qimaaffissatut pigisinnaaguniuk. At hun kan bare ha det her som en sånn dessertplass. Ukiut qulit qaangiupput maanga nuukkavilli. Suna ilinnut tunniussatut pingaaruteqarnerpaava? Av å flytte hit. Pingaaruteqarnerpaagunarpoq uannut nassaareqqissimagama. Siullermik pinngitsaalisaallunga inuunermut aalajangersimasumut pituttugaavunga. Qarasaasiaq imaluunniit oqarasuaat angallattaaq pinngitsoorsinnaanagit. Piginagit namminiusarani. Hvis man var akkurat der og da. Maani mobilimut attaveqanngilarluunniit. Inuit paasisinnaanngilaat qarasaasiaqarani mobileqaranilu inuusoqarsinnaasoq. Nuannerluinnartuuvorli. Akerlia nuanninngilluinnarpoq. Aamma misigisimavunga angerlaqqissimallunga, iluaqaaq. Maaniiginnarniarputimmi? Aap, maaniissaanga. Naggaterpiaatigullu ikaninnguamiissaanga. Aatama siornatunginnguani angajoqqaamalu tunuatunginnguani tassa inissaa. Tamattami tassunga ingerlavugut qaqqagussagaluarnersoq. Piareersimaffigilaarlugimmi ajunnginneruvoq. Taamaaseriarpat kinguaavit ujarattassavit taakkunnaannissaa isumagissavaat? Aap. Taava inunngorfimma peeruffimmalu ullui allassavaat. Suut tamarmik nunguttarput. Forgjengelig, og det er jo selvfølgelig også for Underhåp. Uannut aamma atuuppoq, neriuppunga.